Ahon lhutna genthei tah in pu aman lai jin, ahon lhutna a kona, meithai cha hi in LS Mangboi Haokip, LS Mangboi Lhungdim pu, ama seidan, kei koma seidan chu, anu meithai, ba umlou, chapa chang khat kit, chule ahon lhutna a kona, agenthei na ho, adouna ho, ahilou le ama ahung kit le lungmonna, thina, hiche chu, ahon lhutna a kona, hiche chu alunggel a hung soh a, asutna kei isah sah ahi in. Mo la la hi pon, hijeh chun, asapa jong, amin kaphondoh lou chule, thusim neokhat kaga sei ahi in, Pakai vahchoi dingin sei. Ta chu, ama hi, a thil chu, a dang dang chu thil chu ka ta na. Tunia dinga chu, kei toh la ka sa khom lhon jeh chun, kei artist khat na chu ni het jeh chu. Kei ka kipa jal in, nao ko sum siki ko ni apo. Hiche keima ka kipu ham kha ni ama hin pe ni ka ti. Nao ni le ka don pi, ka don pi ni ti ye, ni ti ba ni si, ni si, si, ni. Ta chu, Pathen jal a. Miss na to a. Mi kipe. Ama ni chu tin sei jong le, ka kihop du hi. Amaho ka pi go le, kei ipi le, kei ipi le di tha sa ke ka kihop du hi. Lengkhom a mang ka na chi na thei u hi jong le, ka kihop du hi ka pon. Mi thum ham, mi ni ham ya ba. Ai, ti le. Artist si han mani thu thu ai ti se ba chu. Kei chu pasal ka lunglen ka nei tham tham ka.